Dotty yn chwarae rôl ganolog ac yn plethu mewn i'r holl weithgareddau ynghylch Meithrin Crymych. Maent yn cael ei defnyddio i annog plant i lanhau dannedd, paratoi byrbryd, chwarae negegin fod a helpu'r plant i blannu blodau a llysiau a gofalu amdanynt. Mae llyfrau Dewin a Dotty yn mynd gartref gyda'r plant yn rheolaidd, mwyn i'r rhieni ei darllen gyda'r plant ac iddyn nhw ddod yn gyfarwydd gyda'r cymeriadau. Bob Nadolig, mae Dewin a Dotty yn cymryd rhan yng Nghyngor Nadolig y Cylch. Llynedd, roedd Dewin yn chwarae rhan y seren ac roedd Dotty yn gofalu am y baban Iesu yn y stabal. Mae'r ddau yn mynd i ganu carolau rownd y pentref gyda'r cylch bob blwyddyn hefyd. Llynedd, fe gwrdd Dewin a Dotty a Griffith Wyn, sef enillydd Can i Gymru. Llynedd, roedd Dewin a Dotty yn dathlu penblwydd yn 10 oed. Felly, aeth y plant ati i greu cacen benblwydd arbennig i'r ddau allan o ddeunyddiau ailgylchu, a chawsant gwrdd â Dewin mewn parti benblwydd arbennig yn neuadd Bwlch y Groes. Mae Dotty yn cael mynd gartref gyda'r plant yn rheolaidd hefyd, ac mae'r teulu yn tynnu lluniau o'r hyn maen nhw wedi bod yn ei wneud gyda Dotty ac yn sgwennu am ei anturiaethau yn y llyfr bach arbennig sydd gan Dotty pan mae'n mynd ar ei gwyliau i gartrefu'r plant. Un o hoff weithgareddau Dewin a Dotty yw cael mynd ar drip gyda'r plant, a llynedd cafodd Dewin a Dotty fod yn beilotiaid ar awyren fach yn Hwlffordd. Mae Dewin a Dotty a phlantos Cylch Meithrin Crymych yn cael profiadau anhygoel a llawn hwyl yng nghwmni ei gilydd. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Crymych.